Imbang nga oras yung amin nga dumdumngeg. Kumusta kayo, Auntie Siding? Mang Pelino, Manong Ricardo, kay Manang Benita. Da Alipia ken Alicia, Manang Garda, Marina ken Fatima. Da kayo amin ti Jesus Reigns Ministries, Ilocano Discipleship Group. Idanom mi kada kayo ti Ilocano translation ti sermon ni Pastor Mark. Ita nga Domingo nga napauluan ti Unshackled when no narukatan ti basol. Ti paulo ti sermon ni Pastor Mark ket Unshackled. Ti Ilocano nga kayat na nga sa uwen detoy ket narukatanen, nakalusuten. Kadena alandok ti kayat sa uwen ti shackle. May kapet detoy ti saka dagiti adipen, idiun unana wenno dagiti balod ang nadagsen ti basol na. Nakapimpiman detoy ladawan ti nakakawar ngay ima. Nakarkaro manen lumakita tayo kuma jay saka na ang nakakadena. Santupay laeng mapilit nga ang trabaho ti nadagsen. Tay may isang adipen wenno slave, kukwa jay apuna ti biag na. Balod jay apuna. Awan ti wayawayana, awan ti namnamana. Ngem dito nga picture ket kas nalakong ko na. Nakaruk atakon, si wawayawaya akon. May imagine nyo kadi kakamsat ti ragsak ti maysa nga adipen wenno balod nga mawayawayaanen. Ti July 4 a celebration ti Amerika ti maysa nga example ti nawayawayaan nga nasyon nga naadipen ken nayaw awan wenno naadipen ti sabali at turay iti July 4, 1776. Kalpasan ti 244 years nga sipud ti nakabuangayan ti United States of America amakungkuna, di pa'y nagkupas ti selebrasyon, ti fireworks, dagiti festivities, food, rejoicing, iti aldaw ti panaka-unshackle ti Amerika. Ngem nakakadena tayo paylaeng. Nagimasket din ti agbyag nga si wawayawaya. Ngem sinno kada kayo ti makabigbig nga adu kada tayo ti nakakadena paylaeng. Miserable nga relasyon. Makaring katibigat kat makitam ti asawam nga agdabog-dabog no saan nga agbirbirakat. Ingkag trabaho nga agmalmalem, agawid kanto si babannog. The same to manen nga mading nga relasyon ti pagsangpetam. Ngem, di ka makalusot, ta Kristiyano kamet, ket di mo met kayat ti makidiborsyo, tabasol kanapo Diyos. Di mapugsat nga panagpupungtot. Ingkarin ni Mrs. nga dungdungwen nanto nila kainan, saan nanto nga yaw-yaw-yawanen, basta pagpasensyahan nanto latan tay warana ken tay dina na inawan ananganan na. Ngem no makita na nga di met la makabirok nila kay na ti trabahonan kadi kitoy a panahon ti pandemic ket agpupungtot tumanen kinatsismosa. Wenno inkarim kanapo Dios nga di kanton makichismis nga di mo to ibagbagan tay nakitam jay karubam nga midyag kita kayo ken ni kumadrem jay tiyandaan. Di mo manen nagawidan tay di lamon kabsat. Adun nga resolusyon ti inaramid tayo nga agbyag tayo nga nalinteg nga Kristiyano. Ngem saan tay met nga maaramid. Mabayntay pay ket ken ni pastor ken ni pastora na mangikarkararag kada tayo tadi tay met lagbalbaliwan ket no umarngi ti kasasaad mo ti biag kabsat. Sangka nga agmaymaysa. Samon nga ibabain, nga ilimeng ti kasasaad mo, gaputad datayo amin.
Datayo amin, kit nakakadena tayo ti basol, aging kana ita. Inanugot ni San Pablo dito. Kasta ti sasauen ti bersikulo itang aldaw. Manipod ti Roma 7:14-15 ket basaen tayo man ti sasao ni Apo Dios. Roma 7:14 aging ganat 15. Ammo tayo ana espirituan ti linteg. Ngem maysa akla nga tao ket nailakuak akas tagabo. Adipen dayjay ti kayat nga sawon ti moderno nga Ilocano. Kas adipen ti basol. Jak maawatan ti aramidek. Tadyak aramiden dagiti kayat kong aramiden ket aramidek ket di tay kagurak kuno jak kayat nga aramiden. Wow! Saan ka di nga kastat marikriknam kabsat? Tagabo pareho tay sao nga adipen tayo amin ti basol. Ket pati ni San Pablo ket nag-struggle met isuna kadetoy nga sitwasyon. Roma 7:18-20. Amok nga saan nga agnaed kanyak ti kabaelan nga agaramid ti kinaimbag. Kayat ko sa uwen ti kamabaling ko akas tao nupay kayat ko ti agaramid ti naimbag jak latta maaramid. Jak maaramid digiti naimbag akayat ko nga aramiden ngem aramidek ket di dagiti dakes a jak kayat nga aramiden. Ket no aramidek ti jak kayat nga aramiden kayat na nga sa uwen nga saanen nga siyak ti kinaramid no diket ti basol nga da kanyak. Makita yo kaditi kasasadyo kadito isasauwen ni San Pablo. Kristiyano tayon kakabsat ngem di tayo pailaeng magawidan ti panagbasol tayo. Kasla awang pagnaan met ti panagsimsimba tayon ket nadlayo jay maudi nga sentence. Jay basol nga adda kanyak. Ti mamagbasol kanyak. Jak kayat ti agbasol ngem agbasol akmatlatta kuna ni Pablo. Roma 7:21-24. Mabigbig ko nga rod, dato ay paglintagan. No kayat ko ti agaramid ti naimbag. May turungak met nga agaramid ti dakes. Pagay ayatan ti kinaunggan nga kinataok ti linteg ni Apo Dios. Ngem sabali nga linteg ti makitak nga adda ti bagik. May sa alinteg amang busor ti linteg nga namungan tinakem ko ket pagbalinen nak abalod detoy nga linteg kuno puwersa siguro ti ket nga sawan detoy a puwersa ti basol nga adda ti bagik. Anyan nga kinadaksang gasat ko. Siya sino ti mangispal kanyak ti detoy a bagi a pakaigapuan ti ipapatay ko. Kunan ito'y pagay-ayatak ti linteg ni Apo Diyos. Sino kada kayo ti mangayat ngagay-ayat ti linteg ni Apo Diyos? Kasta kayo kadimet kakamsat. Ngem ti linteg ti basol tinangadipen wano ng balod ken ni San Pablo. Isu nga agbasol latta. Sino kada tayo ti makayasping ti padas na kadetoy problema ni San Pablo? Di ngamin nga kasta tayo amin. No ti asawam ti kaslamitsa nga mamagputok ken ka. Wenno jay reklamo makatrabahuam nga naulpit ti makaigapu ti pagsauam ti dakes. Wenno panagbasbasawang mo. Di mo kad maamiris nga saan nga isuda ti problema no diket sika nga mismo. Jay basol nga daken ka ti mamagbasol ken ka. Saan nga di asawam ti kalaban mo? Sana isut mamagbasbasol ken ka. Sino pa ket ti mangisalakan kada tayon kakamsa? Ni San Pablo ket kaslag papaarayat ditoy. Tulungan dakman.
nga makaaon kadeto nga pan nakay balod, wenno pan nakay paud, pan nakaadipen ko ti bason. Tuloy tayo nga basaan ti sumuruno. Roma 7:25. Yaman pa'y ti Diyos, tadda ti apo tayo sa Hesu Kristo ang mangisalakan kanyak. Dayto nga rod ti kasasaad ko. Tinakem ko laeng ti mabalin ko apag serbi ti linteg ti Diyos, ngem ti bagik, ag serbi ti linteg ti basol. Yaman pa'y ti Diyos. Ano ulitan nyo man, kakabsat ko na tayo man deta, yaman pa'y ti Diyos. Di Apo Jesus ti sungbat, ti nakaibaludan tayo abason. Kinunan ni San Pablo, asaan tayo nga kabailan nga balbaliwan, dagiti gagangay tayo ang managbasol. Gapo ta adipen na tayo ti panagbasol. Kasapulan tayo ti pigsa ni Apo Jesus amang parmek ti basol. No ma-experience ni Apo Jesus, ket inawat mo akas Diyos mo, kabsat garanti sarak kang ka, balbaliwan na ka ni Apo Diyos ti biyag mo. Ket paraburan na ka, nga balbaliwan ti kada aldaw, isut maka pawayawayaken ka ti basol, ken mangtubay ken ka ti baro nga kinataong. Adalan tayo man, dayjay makungkuna nga struggles ni San Pablo. Dayjay panakigabgabbo na, dayjay nakaibawadan na nga basol. Kaya't ulitan tayo man nga sublian jay Ingles nga versyon ti Romans 7:25, gaputa kasla nalawlawag jay panangi i-explain na. Thank God. The answer is Jesus Christ our Lord. So, you see how it is? In my mind, I really want to obey God's law, but because of my sinful nature, I am a slave to sin. Anya ti masursuro tayo kadetoy nga bersikulo kakabsat. Ti problema ket saan nga ti paglintegan kuna ni Pablo. Ti problema ti marriage ko ket saan nga ti asawa kunam. Saan nga dagiti katugangak, saan nga dagiti anak ko, saan nga dagiti kakarubak, ngem kunam ket di kabsat siyak ti puon dagitoy nga basbason. Narigat tayo ngamin nga anuguten deta. Iso nga no at the problema, saan ka ngagpapabasol ti sabali, kakabsat, kunakeng ka, saan ka nga makarukat ti panakabawid mo ti basol. Aging ka ti di mo mabigbig dagitoy duwa nga banag. Umuna, ti problema ket nagtaod di tapusom. May kadwa, nilaeng Apo Jesus ti makasulbar. Isu nga saan mo nga pabasulen ti asawam, ni tatam, wenno ni nanam, nga didaka tinultulungan. Tan nilaeng Apo Jesus ti makatulong ken ka. Ti umuna nga basol ni San Pablo. Gapo ta managbasol isuna kuna ti Romans 3:23. Nagbasol amin at tao ket agkurang dati kinadayag ti Dios. Masapol nga maawatan tayo, nga saan tayo kabailan, nga isalakan ti bagbagi tayo. Awan, ti makisalakan kada tayo simbaan, wenno relihiyon, nga serkan tayo. Gapuna, nga ti may kadwa nga makita tayo nga struggle ni Pablo. Gapo tadjay labagbagina ti pampanunuten na. Dayjay atensyon na ket nakafocus laeng kadayjay pampanunuten na. Dayjay makuna nga self-absorbed. Isut inusar ni Pastor Mark. Wenno self-centered nga ta, dayjay. Kuna ni Pablo, jak mawatan ti aramidek. Tadyak aramiden dagiti kayat ko nga aramiden.
aramidek ket di digiti kagurak. Mariribukan ni San Pablo kadigitoy nga pampanunot na. Sapay nga nagbalin nga di pentibasol. Amuyo kadi kakabsat, nga no mientras nga ti pampanunot tayo ket nakafocus ti bagbagi tayo, ket di tayo makita ti kasapulan ti sabali. Pagang angayan na ket di tayo pa yan makita wano mapanunot ni Apo Diyos, ket kumapoy ti kired ti pamati tayo. Kastamet nga kumapoy met tay pigsa tayo nga sumaranget ti puwersa ni Satanas. Nga diagsardeng nga mangsulsulisog ken mangyaw-awan kada tayo ti kada aldaw. Ti may katlo nga basol kadayjay struggle ni San Pablo. Dayjay basol nga agnanaed ti puso na. Kurana ito no ramidek ti jak kayat nga ramiden, kayat na sa uwen na saanen nga siya ti akin aramid, no diket ti basol nga adda kanya. Sin living in him, kunana jay Ingles. Ikaligagom nga makarukat ti basol ni San Pablo, ngem na ibawed, wenno na igameren ti basol na. Sino kada kayo kakabsat ti maka-imagine ti kasta nga sitwasyon? Dagiti nakapadas ti depression, ti makarelate analaing kadetoy. Isu nga narigat da nga may batan tay counseling da, ta psychiatrist da, gaputa ag subli-subli detoy nga di mapukaw. Ti may kapat, puwersa nga naimula ti panunot ni Pablo. Dayjay ti panangiladawan na. Isu detoy bersikulo nga inikak ti explanation na dayjay. Gaputa dayjay Biblia ket kasla ti inusar na ket dayjay old nga Ilocano. Basaan tayo. Ngem ti sabali alinteg, puwersa ti kayat na sa dayjay. Ti sabali a puwersa ti makitak nga adda ti bagik. Maysa a puwersa amang busor ti linteg nga namungan tinakem ko. Pagbalinan nak abalod daytoy a puwersa wenno linteg ti basol nga adda ti bagik. Amuyo kadi kakabsat nga ti panunot tayo ket kasla paggugubatan ti kinadakes ken kinasayaat. No anya ti Pastor Kem ti panunot mo ket isut agtubo. Saan nga pilpilyen ti panunot mo no anya ti mulam. No kinasayaat ti mulam, agbunga ti kinasayaat ket makitan to ti bunga na ti gagangay mo. Ket no pulos kinapulbod ti kargam ti panunot mo, ti di mabayag isunton deta kinaulbod ti patsyen ti panunot mo nga kinapudno. To anya ti linaon ti panunot mo isut mang tubay ti gagangay mo. Ta panunot mo apektaran na ti sibubukel nga kinataom. No ni Satanas ti nakastrek ta panunot mo ket nagbalin kan nga adipen a sibubukel ni Satanas. Jay panunot ti mangkontrol ti kinatao ti maysa nga tao. Basahan tayo man ti San Mateo 15:19. Tati puso ti pagtaudan dagiti dakes a pampanunot a mangiturong kenkwana a pumatay, makikamalala, agderrep, agtakaw, agulbod, ken mamadpadakes. Iso nga kakabsat, bantayan tayo kuma, dagiti buybuyain tayo. Noan niya, dagiti basbasain tayo. Noan niya't denggen tayo, kadagiti gagayim tayo. Anadan tayo nga Facebook kan YouTube, ti mabali na paggapuan ti basura asumrek ta panunot yo. Punuan yo ket di ti panunot yo ti praise and worship, devotion, sermon. Ket daytoy sermon study tayo. Deta ti nakapanunutak nga nangaramid jay COVID challenge uno COVID spiritual challenge. Tatapnon sa nga digitay mabuybuya tayo ta YouTube
wenno Facebook nga tilada. Gapo kakabsat, tanuan niya ti ikargam, tapanunot mo, apektaran na dayta attitude mo, dayta panagdesisyon mo, dayta karakter mo, ken ti sibubukel abiyag mo. So, kasano nga ruden, ti panakarukat tayo, kadetoy makuna nga nangadipen kada tayo nga basol. Dagitoy nga struggles nga nagnaan ni Pablo, ket kinapudno na mararamid da dagita, ti biyag tayo amin. Amok kakabsat nga agpapanda tayo amin nga mangpadpadas nga mangdalus kadagiti basbasol tayo. Ngem kasla jayla rabrabaw laeng ti problema ti malinisan tayo. Kasla arig na detay cosmetic make-up laeng ti kabelan tayo nga ramiden tapno may lemmeng laeng ti mata ti tao jay kinaman agbasol tayo. Sino ti makarukat kada tayo ti panakadipen ti basol? Nilaeng Apo Jesus ti sungbat na. Jay taga Roma 5:6 kunanay jay idi awampay laeng ti kabelan tayo natay ni Kristo gapo kadagiti managdakdakes. Wina waya-wayaan na tayo babayan ti panangbayad na kadagiti basbasol tayo. Tapnusan tayon nga agbalin nga adipen ti basol no diket di agbalin tayo nga adipen ti kinalinteg. Kabsat, masapul nga maamuam ti kinapudno nga ni Apo Jesus laeng ti makawaya-waya ken ka. Dayjay taga Roma wenno taga Juan 3, taga Roma o Juan kumadayjay Juan 8:34. Ibagak ti pudno kada kayo. Kinuna ni Jesus kadakwada, siya sinuman nga agaramid ti basol, adipen ti basol. Ngarod, no waya-wayaan na kayo ti anak, pudno asiwawaya-waya kayon. Adipen tayo ti basol, idi kas nangigan tayo itay manipod kanisan Pablo. Ngem saritaen daytoy bersikulo ni Apo Jesus nga naggapu ti San Juan dayjay kamsat 8:34. Ni Apo Jesus ti mangwaya-waya kada tayo. Ni Apo Jesus ti Kristo nga nangrukat kada tayo. Kadayjay Roma 6:6. Ammo tayo at idaan a kinatao tayo nairaman ken ni Kristo nga nailan sa ti krus tapno madadael ti managbasol abagi. Iti kasta saan tayo kuman nga paadipen ti basol. Nangina kakabsat ti panakawaya-waya tayo. Libre nga agpaiso nga nagunod tayo manipod kanapod Dios ti panakaisalakan tayo. Ngem dayjay ket binayadan ni Apo Jesus babaen ti panakatay na ijay krus. Iso nga ita ket kunana ti Roma 6:18 nawaya-wayaan kayo ti basol ket tagabo na kayon adipen kumadijay ti kinalinteg. Iso nga inayong ko DJ English nga version na. You have been set free from sin and have become slaves to righteousness. Dimteng detoy kasagot ni Apo Dios. Saan nga naggapo kada kayo detoy? Saan yung nga inaramid no diket babaen ti grasya ni Apo Dios. Ket babaen detoy nga kinapudno. Kakabsat, napaneknekan kenalawlawagan kumameten ti pampanunot yo. Nga saan tayon nga adipen ti basol. Nirukatan na tayon ni Apo Jesus ti panakaadipen tay ti basol. Ket adipen na tayon ti kinalinteg babaen ken ni Apo Jesus. Naisaganan ti pwesto tayo wenno lugar tayo sa dilangit no mataytay itang aldaw. Hallelujah.
Ngem ti kinapudno na ket adda pay laeng gaputa adda tayo pay laeng tirabaw ti daga. Ken ti kararwa tayo ket agnanaed pay laeng tinarukop ken naidagaan nga bagi kastoy ti anya nga rod ti aramidem no agbasol ka itata Kristiyano tayo. How do we respond when we find ourselves sinning as we are now believers? Umuna, ikumpesar mo ti basol mo kana po Dios. Saan nga ni pastor, wano ni Apo pa di ti pangi kumpesaram. Taawan siya sinuman nga makapakawan ken ka no dilaeng ni Apo Dios. Kunana di umuna nga Juan 1:9 ngem no ipudnom dagiti basbasol tayo. Tungpalen na ti karina ket aramiden na ti may tutup pakawanen na dagiti basol tayo ket ugasan na amin a kinadakes tayo. So, the English kunana ijay. If you confess your sins, God is faithful and just. Niya po Diyos ket kanayo na faithful, uray no saan tayo nga faithful ken kuana. Pakawanen na dagiti basbasol tayo, ken ugasan na ti basbasol tayo. Ket saan kan kakabsat nga agpampabasol ti sabalipay kadagita problema. Niya po Diyos latan ti diretso nga pangikamangam ikan na ka niya po Jesus ti baro nga gundaway. Diyos isuna ti adu nga pamakawan. Ikan na ka niya po Diyos ti baro nga gundaway ket isut gapuna nga umasideg ka ken kuana kabsat. Agururay nga kiddawem sika kadi Apo Jesus ti agbalin nga Dios ko ken mangisalakan kanya. May kadwa. Agpakumbaba ka ken Apo Dios ket sarang tenyo ni Satanas. Agtulnog kayo nga rod iti Dios kunana jay Santiago 4:7-8. Sarang tenyo ti diablo ket itarayan na kayo ti diablo. Umasideg kayo ti Dios ket umasideg tumet ti Dios kada kayo. Da kayo ama nagbasol, buguan yo dagiti imayo. Da kayo ngagsingsingpet, dalusan yo. Uno, da kayo ngaging sisingpet, kunana kuma, dalusan yo dagiti puspuso yo. Umasideg tayo kumakan ni Apo Dios. Kristiyano tayo nga sumursurot ka na po Dios, ngam ti kinagpaiso na, kitang tultuloy tulat ta nga da temptasyon ti biyag tayo, mientras nga si bibiyag tayo ti rabaw ti daga. Ngem kakabsat, adda kada tayo kani Apo Dios. Adda tayo kani Apo Dios. Isu nga di kay agbuteng, sarang ten tayo ket di ti sairo. Ito nga bersikulo may palagip dagiti terminology ti pandemic kadto nga bersikulo. At the virus kakabsat ti basol nga pandemic nga sangsangwen ti lubong. Dumket kaket di kana po Dios. Saan nakasapulan ti spiritual distancing kana po Dios. Ket no mayasideg ka ti virus ti basol, agbugo ka nga sigod. Agkumpesar ka kana po Dios. Aguser ka ti PPE, personal protective equipment, babaen ti panang yusok mo ti kabal when no armor of God ngainted ni Apo Dios kada tayo. So inayon ko dito basahin tayo ti taga-Efeso 6:13-17. Ngarod ikabilyo ti salaknib ngainted kada kayo ti Dios. Iti kasta intun dumkeng ti dakes nga aldaw mabalin yun to asarangten ti kabusor. Ket kalpasan ti panakigubat iyo at dakay ito pa lang nga nakatakder as sasagana ti iraraot na manen. Ngarod sasagana kayo kumalata. Aramaten niyo ti panakaibarikas yo ti kinapudno. Ti kinalinteg akas kabal asalaknibyo ken gagaryo nga makipakamu ti naimbagadamag ti talna
apan nakasapatos yo. May nayon kadagitoy alaen yo pay ti pamati apan ang kakalasag yo. Tay ti detoy may dep yun to ti amin na dumardara nga pana nga ibiyat kada kayo ti managdakdakes. Awaten yo met ti panakaisalakan apan naka-helmet yo ti sao ti Dios nga ited ti Espiritu kas panakakampilan yo. Nailinged dayjay bersikulo dayjay picture ko. Isu nga masapol nga agbiag tayo kanapo Dios. Ti baro nga kinatao tayo ken baro abiyag ti kinalinteg. No makabasol tayo kanapo Dios. Kumpesar mo ti basol mo dayjay ti muna ti may kadwa agpakumbaba ka ken ni Apo Dios ket sarangtem ti sairo ket daytoy ti may katlo. Tallikudam tabagim. Ken agbiag ka para ken Apo Jesus. San Lucas 9:23 ket kinunana kadakwada. Amin. Tiag tarigagay asumurot kaniak masapol at talikudan na ti bagina. Ibaklay na ti krus na ti analdaw ket suruten nak. Kalikaguman ni Apo Jesus nga umasideg tayo kang kuana kakabsat ti inaldaw. Saan nga binulan when no once in a while. Kunana umasideg ka kanya ket maduktalan tayo nga mientras nga asideg tayo kan kuana ad-adda ang makita tayo ti kinasayaat na. Ti sumurot ka ni Apo Jesus, ket kaslaing krus na meten ti kabukbukudan na nga kalikagom ken tarigagay na para ti bagbagina. Isut gapuna nga nasumaranget tayo ti problema ti biyag. Saanen nga babaen ti bukod tayo nga pigsa, no diket pigsa nga gapu ken ni Apo Jesus, kasta kakabsat ti sumurot ken ni Apo Jesus. Then may ikapat, pabaruen na ti kinataong, babaen ti panangbalbaliw na ti panunot mo. Jay Roma 12:2, kunana, saan yo atultuladen ti ugali deto yalubong, ngem palubusan yo abaliwan na kayo ti Dios, ket pabaruen na wenno pabaruen yo anan-anay ti pampanunot yo. Kasapulan ngay naldaw-aldaw nga aramiden tayo. Deta, gapo takada kanito ket ti sairo ket saan nga agsarsardeng nga mga ramid ti paka idagalam. At daken ka ti panakabalin no nawayawayaan kan ti basol ket nagbalin kan nga adipen ti kinalinteg. Kas panggibos kakabsat. Ideklarar tayo nga gapuken ni Apo Jesucristo ket nakalusot tayon wenno nakarukat tayon ti panakay bawed ti baso. Ket no addaman ti problema tayo ken pakaipasangwan tayo ti basol ket ammo tayon no kasano ti mangsaranget kadagitoy. Saan nga gapo ti bukod tayo nga pigsa no di kataggapo ti panakabalin ni Apo Dios. Isu nga no masapol nga kanayon nga masideg tayo ken kuana closer and closer and closer. Ti asideg tayo ken Apo Jesus. Awan 6 feet distancing no may panggap ken Apo Dios. Agpasig tayo ket di ken kuana. Ken agtaeng tayo kuma ti presensya. Tanong amin, ikumitar tayo ti biyag tayo, uno ti bagi tayo akas pasurot ni Kristo, nga agtubo, kenagbunga ti pamati tayo, babaen ti panagbasbasa tayo, tinasantuan asasao ni Apo Diyos ti kadaldaw. Pumigsa tayo nga mangsaranget kadagiti parikot ti biyag, ken mangdupir ti panangdupir ti sairo kada tayo. Dagiti baligi tayo babaen ti pigsa ni Kristo. Ipaduyakyak na nga saan tayon nga adipen ti basol no diket adipen na tayon ti kinalinteg ni Kristo. Kumararag tayo. Lord Jesus, umayak
dita presensya ita nga kanito. Agpakawanak ken ka kadagiti basbasol ko. Amumamin nga problema nga nakaibawadak. Kayat ko ti marukatan kadagitoy nga nakaikadenaak Jesus ko. Tulungan na kadi nga makarungat. Kasapulan ka Apo Jesus. Iso nga isukok ita ti sibubukel nga biyag ko ken ka. Pugsatem ka di ti kawar ti sairo kanyak. Waya anak. Isukok ti biyag ko ken ka ita nga kanito. Ket sikan ti bigbigek nga po ken Diyos ko. Ket pagbalinan nak nga adipen ti kinalinteg mo. Awatek ti biyag ngagnanayon nga sikalain ti makaipaay. Tinagan ni Jesus, ikararag ko amin dagitoy. Amen.